Nai cu kan phomh ciammam i pei so tho. A cang. Okay. Okay. Hmunkip in CBN a kan lengtu hna, CBN in nan kut kan in tlaih ṭhan cang hna. Atu in interview kan tuah dingmi hi CACC i Literature and Publication Department i Secretary ṭuan liomi Pastor Lai Cung a si. CACC nih Chinmi caah zeidah an tuah, an ṭuan timi zong kha hngalh nan duh lai caah khan kan biaruahnak a hramthawk dong tiang nan kan ngaihnak lai kan i sawm hna. Mah lawng si loin Laica kong he pehtlai in tam deuh kha kan hal hna lai caah online in khan share le lei zong khan rak kan bawm ve ti kha hika hin sawm kan van in duh hna. Saya tu bantukin na caan ai te khawh tuk lio ah kanmah CBN he biaruahnak caan na kan pek caah kan i lawm tuk. Ka lawm ve kei zong. Atu CACC ti kha Laimi nih kan van theihnak te khan nan rianṭuannak hi zeitindah nan ṭuan ti kha van fian deuhnak ding caah department president dah nan nan ṭuan timi te kha van kan chim ta kan duh ko. Si. CACC hi cu aw a tlangpi khan cun nan vun fian dih ciami kha si i CACC tang ah hi CACC ah hin GS le AGS kha an hruaitu bik an si. Cu GS le AGS tang ah cun department hi pathum in a um tu tiang ah hin cun i Literature and Publication Department siseh, cun Art and Culture Department siseh, mah cucun Education and Development Department tiin hin nihin ni tiang hi department pathum in CACC hi rian a ṭuan cuahmah lio a si. Kan i lawm. Atu na ṭuanmi kha Literature and Publication Department kha a si tikah hin atu tiang ah a zapi te khan cun van theih kha har lai te. Nanmah department nih hin nan i hmaithlakmi hi ca le holh deuh kha a si caah hin cauk hi uk zeizat hrawnghrang dah nan nan chuah cang hnga? A si. Kanmah department in hin ca rianṭuannak kha cu hmun tampi khan um ve mu. I kha pawl kha cu kan hei chim lem lai lo. I cauk kan chuahmi kong he pehtlai in hin CACC a dirka in nihin ni tiang cauk kan chuahmi hi a dihlak te ah hin vai ah a cauk bak lawng kan ti a si ahcun khi cauk bak lawng ka timi cu Bible ca te hna, thla cauk te hna, cha school cawnnak cauk te hna, Laica cawnnak te hna telh lo in khin a cauk bak lawng in hin cun uk 40 le uk khat hi kan chuah cang. Nan dirka in atu tiang? Te, kan dirka in kum 30 le kum hnih chung ah te mi hi uk 40 le uk khat a si. I uk 40 le uk khat ti cu rel awk a ṭhami mu. Rel awk mi cun rel huammi pawl ti rel phun pawl kha ka chim duhmi kha a si. Sihmanhsehlaw a dihlak te taktak i cauk simi paohpaoh i kan chuahmi hi Sunday School, Laica cawnnak, Khrihfa hlabu, Bible ca he pawl vialte tel in cun uk zaleng he a kai cang lai. I kan chuahmi kha tahchunhnak ah Sunday School kan chuahmi ah hin uk Sunday School cauk atu kan mah nih kan chuahmi hin uk 20 le uk li kha si cu mu. Ve kan chuahmi men kha uk 20 le uk li kha a si. I kha bantuk vialte fund dih hin cun uk za le uk 15 uk 20 karlak hi cu CACC a thawk ka in a chuahmi cauk hi uk za le uk 20 hrawnghrang hi cu si cang lai. A si ahcun uk 40 na van timi zawn kha khanak zong khan a hei tam deuh kho men te. Minung pakhat nih hin uk 40 hrawng atu Bawi Hu kha Uk 50 le uk li amah pumpak a ṭial khawh. A CCC kha ruah ning tluk in rian a rak ṭuan kho deuh lo tinak si ahcun cauk sawsawhnak zawn ah khan te ko. Aw si. CACC kha a rak dir kha nan hngalh ciomi kha a si i thlahlawh i pek awk hmanh rak ngei lomi dirhmun vai ah anmah rianṭuantu hmanh a rianṭuannak kha cu chim loin khan anmah rianṭuantu hmanh kha khim le khat in a rak i cawm kho lomi CACC dirhmun kha a rak phanmi kha si mu. I kan hei chim kho a si ahcun nihin ni ah ramkip te i nu le pa Laimi vialte an phak hnu in hin CACC an vun dirkamhnak thawng in hin CACC a hung ṭhawn kha si ve. I mah hlan hrawnghrang i khan cun cauk tampi zong chuah an rak duh ko lai, chuak zong an rak ngei ko lai natein an titcuar a rak i phanh lo ruang zong ah hin a si men lai ti hi keimah nih cun ka zumhmi a si. Cucaah cun a dang dang zong khan ṭuanmi kha tampi cauk chuahnak lei hin cun a liamcia caan ah hin CACC a thazaang cu a rak der ngai ko. Sihmanhsehlaw CACC a ṭhawng cang, ramkip nih kan vun dirkamh Laimi vialte nan vun dirkamh hnu in hin cun cauk chuahnak ah hin tampi thazaang a hun la ve ṭhan ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cu chungah cun tahchunhnak ah kan hei chim si ahcun keimah ka ṭuan hi kum 2015 in a si i kum 2015 in atu kum 2020 tiang te kum nga chung i kan chuahmi cauk hi uk uk 20 hrawnghrang khi si cang. I hlan lio ah khan an rak chuah khawh lomi kha an ti cu rak i phanh lo ruang tu khan a si i cucu kanmah hi rian kan ṭuan khawh ruang le kan chuah khawh ruang ah si loin CACC dirkamhtu hna an ṭhawn deuh ruang tu ah hin tam deuh kan hun chuah khawhmi tu kha si ti kha a si rua te ruang. Kan i lawm tuk. Atu ah khan a biapi in hiti i cauk sawsawh cun le Sunday Church School ca cawnnak cun Lai cauk le Bible cauk kha biatak tein CCC nih nan i thlakmi si caah khan a changchang tete in ka van in hal lai i a pakhatnak ah Lai Bible cauk hi hawi zeizat dah nan nam cang? Lai Bible Lai Bible thiang te. Lai Bible thiang. Bible thiang hi a voi in hin dikthliar in khan ka vun hngal kho deuh lo. Sihmanhsehlaw a uk in kan chim ah si ahcun Bible ca hi atu ah hin kum 40 leng kai a si cang. Kan chuahnak kan ngeihnak hi mu Lai Bible thiang hi kum 40 leng kai a si cang i hi chung ah hin a tuanbia a sining hmunkip ka kip chuahmi vialte hi hun zoh tikah CACC nih hin aw Lai Bible a chuakmi hi uk thong 50 hrawnghrang hi cu a chuak cang rua ti hi tlangpi in khan kan tuakmi kha a si. Lai Bible cauk kha Aizawl le zong nih khan an chuah. Cun CACC zong nih an chuah. Mah hihi zeitindah India lei le CACC hi nan i pehtlaih ning si? Anmah nih an chuahmi khi nanmah nih nawl nan neih kho hna maw? Hi kong kha zapi zong kha an i fian lonak um pah i maw? Aw, aw, aw. A si. Bible chuahnak kong hi kan zoh si ahcun pakhatnak ah atu ah India lei i a ummi Laimi kan hawile hna nih an chuahnak kong te khan a vun chim chih i a ṭha ngai. I Lai Bible thiang hi CACC nih rak nam a si fawinak in rak nam a si i sihmanhsehlaw ah India lei i ummi hna nih ah zei si hmanh ah vuikhat te chuahnak nawl rak kan pe ve u tiah an rak ti i CACC ah hin an rak hal. Cucu an rak halmi cu kum 2004 lio ah hin a si. Kum 2004 lio ah hin vai ah ma India lei ummi committee hna nih khan an rak hal i vuikhat te chuahnak nawl rak kan pe ve u an ti i CACC nih a rak ceih hnu ah vuikhat te chuahnak nawl cu pek si ko seh tiah an ti. Cu tikah vuikhat te chuahnak nawl kha an pek hna i India ah khan an rak chuah. Cu vuikhat te chuahnak nawl an pekmi hna cu si ti lo in a hnu deuh ah khan voikhat lawng cu si lo an hun nam ṭhan. An nam ṭhan zungzal i pehtlai te khan an hun nam ṭhan timi kha ni tiang hi an nam ti kha kan hmuh khawhmi kha a si. Hi cu ahcun na biahalnak chung a hun lut i si law Si, Aizawl lei zong nih an chuah, cun CACC lei zong nih nan chuah ve. Hihi hi an cungah nawl nan ngei hna lo maw ti kha a si. Hi ah hin a taktak le a ngaingai ti ahcun Baibal a ngeitu taktak hi vei a si. Bible Society an si. CACC hi kan hman Lai Bible thiang a ngeitu hi Myanmar Bible Society an si. Cu Myanmar Bible Society hi copyright a ngeitu a si. Sihmanhsehlaw CACC nih a ngei lo maw ti ah le a ngeih ve ko. Myanmar Bible Society nih hin CACC lo in CACC ruahnak tel lo in zeitik hmanh ah rian a ṭuan lo i a kal bal lo. Cucaah cun CACC nih hin Lai Bible thiang hi kan ngeih kan ti zongah khan kan palh lo. Cucu a si. Cucaah cun CACC nawl lo in CACC theihpinak tel lo in cauk a chuahmi paohpaoh hi cu Bible a chuahmi paohpaoh hi cu khi phungning lo deuh in a chuahmi kha a si ko pakhatnak ah. Cucaah cun ah hihi chuah ti hlah u tinak nawl zong kan ngei CACC nih hin. Zeisimen ah chuah ti hlah u, a ṭha lo, hitin hitin CACC nih kan tawlrelmi a si tiah ti zong kha rak ti bal a si ko. Sihmanhsehlaw a tlam rak tin lo ruang an hi ni tiang kha an chuahnak kha a si. I a tlangpi cu mah kha hi na biahalnak tling ma tling lo dik. A si ahcun kha zawn ah khan CACC nih voikhat lawng kha chuahnak nawl khan an rak pek hna. E an hnu ah anmah nih khan an chuah ṭhan lengmang. Tiahcun biakamnak kha an buar kha a cang. Mah tikah nanmah lei thazaang deuh deuh ruang si bantuk zawn ah hin Bible Society sin zongah khi accept lak awk ṭha lo maw? Asiloah kanmah Laimi le Laimi kan si ko caah hei chuah khon hna seh nan ti bia te si ma hi kong he pehtlai in. Hi kong he pehtlai in hin CACC nih hin aa chuah hlah u tinak thlauhnak te le rak bia ca i kuatnak te zong hi a um. Cucu Reverend Dr. Hla Aung, General Secretary a rak ṭuan lio ah khan a si i tlam a rak tling lo kan ti lai cu tawinak in cun. Cun action hei i lak ti zong ah khan thil har pah cu a si kap khat lei in. Sihmanhsehlaw hihi ningcang lo in hin kaa dang ah hin chuak ti hlah seh ti cu kan duhmi a si. Cun Myanmar Bible Society zong nih hin chuak ti hlah seh ti kha a duh. Cu ruangah cun atu i Aizawl lei i an chuahmi khi kum 2004 lio rak pekmi a si i kum 2005 ah print mi kha a si, rak nammi kha a si. I cu tikah kha lio i an rak nammi ning tein khan atu tiang an nammi a si. Cucaah vun chim pe vun peh ṭhan ka duhmi cu annih nih an nammi kha kum 2015 a kum nga lio i Bible ca a si. Sihmanhsehlaw CACC nih a zei si hmanh ah a ti i Bible Lai Bible thiang chungah khan khi aa palhnak zawn tete, cafang aa palhnak tete, catlang aa palhnak zawn tete kha tampi kan hmuh. Cucu vialte cu hun remh kum 2013 in, kum 2015 in, kum 2019 in hun rem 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 in tam lak te kha remh a si cang. Cucaah cun anmah Aizawl lei i a chuakmi Bible khi rak remh lo tlamtling lomi remh lomi Bible ca khi a si taktak ahcun. Cun atu CACC nih kanmah nih kan chuah cuahmahmi Bible hi aa palhnak vialte remh dih hnu in chuahmi a si. Cuti bantuk lei hoih in cun CACC nih khan rian a ṭuan i hmailei ah hin cun anmah zong nih khin khi an cauk atu i Bible cauk an chuahmi khi date a auh ngai cangmi a si cang tikah khin hmailei zong hin cun an chuah ti duh lai ti zong hi ka ruat lem lo. A ruang cu a thar a ṭhami ṭha tein edit revision ṭha tein tuahmi Bible hika cu CACC in an nam ṭhan cang tikah hin an chuah kho ti lai lo i an chuah zong ah hin zapi nih hin an caw duh tuk ti hnga maw ti tiang khin kan ruahmi khi a si. Kan i lawm fiang tein na kan chim caah cun kan Lai Bible kha CACC lawng si loin Dr. Rual Uk zong nih khan chuah cun atu ah Reverend Hoi Cung Tum zong nih khan a chuah. mah kanmah Lai holh bak in maw mah hi hi a ṭha ko tiah maw na ruah maw zeitindah nangmah na hmuh ning? Okay. Oh, a fawi dak in cun Bible hi Laica in version tampi kan ngeih hi a ṭha maw ṭha lo ti kha si te. A pakhatnak ah cun Bible hi Laica in version tampi kan ngeih hi keimah pumpak hmuhnak in cun a ṭha tuk tiah ka ruah. A ṭha tuk tiah ka ruah. Zeicaah tiah Bible zong ah khin Mirang zong ah dangdang zong ah khin version tampi kha a um i kanmah Laimi zong nih hin version tampi kan ngeih hi a ṭha ko tiah keimah nih ka hmuh ning kha a si. Pakhatnak ah, a pahnihnak ah a ṭhat lonak lei in ka hun chim a si ahcun Bible tampi le version tampi kan ngeih hi a ṭha ko. Sihmanhsehlaw Bible kan Bible hi mizapi nih an rel bikmi an hmuhton lawng an i tlaihmi bia Pathian bia a si tikah Pathian bia hla a si tikah an rel bikmi a si. Cucaah cun Bible kan chuah tikah khi a literature kha mu a caholh a ca kha a lai ca kha a dangpi si loin zapi nih kan cohlanmi zapi nih kan hmanmi Lai holh le Lai ca te hman khawh ah khan cun a ṭha hnga ti kha keimah ka hmuh ning si. Um, kan i lawm tuk. Cun kha Bible kong kha ka van i chim ka van hal ṭhan ko lai i te. Atu lio hi Bible cauk chuah hi zeitluk dah um, phaisa lei thazaang zong in um, nan dirhmun si. Cun chan ai thlen lengmang tikah Bible hi phone in smartphone in download le i ngeih cio si tikah mah hi nih hin CACC Bible nan chuahnak caah an hnursuang hna la maw? Mm. Mm. Alawm. Bible ca hi CACC zong nih cun khat lei in atu ah hin nikum kum sa ah khan uk thong 20 kan mah nih kan nam CACC nih cun US Australia vialte kha kan kuat dih hna. Atu zong ah hin zuar tlamtling te kan ngei zungzal khatnak ah. Cun hihi chuahnak ah hin CACC nih fakpi in aa zuam i thazaang a chuah i Bible cauk he heh tiah dongcat lo tein chuah kha kan i tim. Atu uk thongkhul kan chuah hnu ah atu zong hi Jesuh Khrih bia chimnak paoh te kha cahang sen in aa ṭialmi cauk Bible ca zong kha atu hi nam kan i tim i rauhhlan ah kan tlamtling lai kanmah lei i ṭuan dingmi cu kan tlamtling cang i a rauhhlan ah Bible Society ah hin kan up lai i kan chuah lai. Cucu chuah zong kan chuah khawh fawn ko lai i tlam zong a tling ko lai. Cucu kanmah lei i cauk kan chuahnak kong a si. Cun a pahnihnak ah application online application pawl in Bible app hi tuah lengmang a si tikah tuah a si tikah Bible cauk chuah hi a zor lai maw zor lo ti kha na biahalnak si tikah keimah ka hmuh ning ahcun Bible cauk taktak hi cu a rel duhmi taktak rel ca hin cun Bible cauk hi cu kan chuah zungzal khawh ko lai hi nih hin cun fak tuk in cun a hnorsuang rih lai lo atu caan karlak chungah hin mu hi hnu kum 50 kum 100 kong khi kan chim kho lo hi hnu kum 100 ca tiang hin cun a hnorsuang rih lai lo i chuah kan herh zungzal rih ko lai ti hi ka hmuh ning a si. Ka lawm. Cun biahalnak dang ah van kal ning law Bible cauk kha cu tampi ka van hal cang i Lai cacawnnak kong he pehtlai in hin a biapi ngaingai si. Atu ah Kawl cozah nih hin kanmah Lai cacawnnak hi zeitluk tiang dah an pek hna i cucun Kawl cozah hi hin a fawinak cun te Chin State Government Chin Chinram cozah he hin CCC hi Lai cacawnnak zeitluk tiang dah rian nan ṭuan i hma nan lak? Lai cacawnnak kong hi a tlangpi in a tawinak tein hun chim ahcun khi khi hnulei tuanbia kha vun zoh ṭhan hau i 1825 lio in khan Laica hi rak cawn a si cang. I mah cucun a kal i 1964 hrawng ah khan Lai cacawnnak kha tang hnih Tanghnih tiang lawng cawn selaw tiah an rak ti i Mirang ca tu kha tanghnih tangli tiang rak cawn siseh an ti. Cu hnu thawk le zakua le sawmriat le kum hnih ah khan Laica hi cawng ti hlah u ti cu si loin Mirang ca tu hi cozah sianginn hin cawn si cang seh tiah rak ti a si i cu hnu in cun Laica hi tlau hram aa thawk i an cawng ti lo cozah sianginn ah hin. Cun cozah sianginn i siangcachimtu upa pawl hna zong nih hin hramhram in hi cawn rak, rak cawng hrimhrim u timi khi si ti lo tikah daithlan phun in hin Laica kha rak cawn lo kha a si. Cuticun a kal lengmang i Laica kha an thiam lo. A cheukhat siang cu a cawn cu an cawng menmen, nain ṭha tein khan cawn um ti lo. A kal lengmang i kum thong hnih le kum hra tiang kha a kal. Kum thong hnih le kum hra NL Tengsing cozah a hun chuah hnu in khan hi kong khan vun i ceih ṭhan ti kum thong hnih le kum 13 ah khan tlangcung mi hna i an holh hi cawn siseh ti kha a hung chuak. Cu ahcun extra curriculum an ti i sianginn chung ah si loin sianginn leng ah ti khi si. Cawngpin pah ti khi a si i fawinak chim si ahcun zanlei sang chuah hnu hawi ṭin dih ṭin dih hnu ah khin Laica kha cawng ta hna seh ti khi a si. Sianginn curriculum chungah khan si loin curriculum leng ah khan rak cawn ka si. Cucu te cun Laica cawnnak hi a hram a hun i thawk ṭhanmi kha a si. Cu hnu in cun kum thong hnih le kum 15 in khan NLD cozah an hung chuak i duhsa ti khan rian an hung ṭuan in kar thluahmah i kum thong hnih le kum 18 ah hin cozah sianginn nih cozah nih hin vai sianginn chung i cacawnnak nawl hi an hun kan pek. I atu hi si cu leng cu lawng pek si lawng si loin teaching assistant an ti hna i cucu hna pawl cu Lai ca chimtu siasiamah kha an si. Cun language teacher an ti hna i cucu zong cu Lai ca chimtu lawng bak kha an si. Anih cu thlakhat ah thong 30 an ei. I teaching assistant kan timi hna cu thlakhat ah hin ting khat leng hrawng hi cu an ei. Annih cu mi ca in khan an pek cang hna. I khati kha Lai ca chimtu siasiamah te hna kha an hun kan chiah piak tikah hin cozah sianginn ah hin Lai ca cawnnak hi tlam a hung tling lai rua ti kha kan hun ruah. Sihmanhsehlaw kan duh taktakmi cu atu tiang ah kan hmuhmi cu tang kan cozah nih kan cawntermi hi tangcheu, tangkhat, tanghnih kan ti ko lai. Fawinak in cun uh, in cun grade 1, grade 2, grade 3 timi kha uh, sianginn hin cawnnak nawl an kan pekmi a si. Cu sianginn i cawnnak nawl an kan pekmi hi grade 1, 2, 3 pak te lawng kha a si tikah kapkhat lei in cun hi kan holh kan ca cawn timi hi tlam a tling lo ngaimi a si. Cucaah cun keimah uh, kum thong hnih le kum hlei riat a kum hlei oh kum thong hnih le kum hlei riat lio ah khan Naypyidaw ah ka va kal i uh, bia kan i ruah hna meeting ka va kai hna. Cu lio ah uh, Pi Thawng Su Pinga Yewin Ji he khan kan i tong hna i cu ahcun hmaitonh tein bia ka hal mi cu zei a si ti si ahcun Winci pa Tainta tlangcungmi holh hi grade 1, 2, 3 tiang lawng tiang hi maw nan kan cawnter lai? Asiloah hmailei ah zei bantuk planning timhtuahnak dah nan ngeih? Zeitik tiang khi dah Laica hi nan kan cawnpiak lai ti kha ka hal ṭha tein. A ka lehmi cu Tlangcungmi hna nih nan cawnmi hi grade 1, 2, 3 tiang in hin i lungsak ko u a ka ti. I lungsak ko hi nak hin cun kan kan in tuahpiak kho ti hna lo ti kha a ka leh. Ah, a si hrim. Sihmanhsehlaw hi tiang lawng i cawn hi cu a tlamtling lo ti kha kan ti ve nain a ngah lo. Hi tiang in hin cun i lungsak ko u. Hi nak pin hi cu a si kho ti lo ti kha a hun ka leh. Cucaah cun cozah he i pehtlai in Laica kan cawnnak ah hin A min in cun Laica hi cozah sin ah kan cawng ko na tein kan duh taktakmi lungtling tein le diriam tein cun cozah siang ah hin Laica kan cawng kho rua lo ti hi kan ruahmi a si. Kha zawn ah khan van hal ta kan duhmi cu tang cheu tang khat tang hnih kha nikhat ni in ningani tiang maw an cawn cun dai mah kha Class hnu ah ma a si ṭhan maw? Amah class chung in chungah khan dah an cawn? Cu khawh cun van in hal ṭhan rih kan duhmi cu te ka van peh ṭhan rih lai ka biahalnak. Lai cacawnnak hi um, Chin State chungah myone pazeizat hrawng ah dah nan cawn? Nan cawn khawhnak si. Pakhatnak biahalnak ah khan cozah sianginn Laica an cawn ning hi aa khat cio lo. Aa khat cio lo i anmah i sianginn i a tlamtlin ning hin timetable khi an tuahpiak hna. Cucaah cun hi thengtheng hi thengtheng ti kha chim awk a har. Sihmanhsehlaw hlan lio ah cun sianginn ṭin hnu ah cawn timi kha si ti lo tu hi cu a si khawh chungin Tahchunhnak ah, a hmasa bik hmanh ah sianginn vei ah class a hmasa bik period a hmasa bik hmanh ah khin rak kan chiah piak u ti kha kan ti hna i a cheukhat cu an chiah i cuticun an cawng. Cu ka chim duhmi cu papek ngai in khan a cawngmi zong cu an um. Sihmanhsehlaw a cheu cu papek setsai lo zong in a cawngmi kha sianginn khan um i cucaah cun sianginn hi an i lo cio lo. I hlan lio bantuk si ti lo i atu hi cu sianginn chungah curriculum chungah hin an cawnpiak hna. Tahchunhnak ah nikhat ah class panga an ngeih si ahcun Mah kha zingka suimilam pakua le cheu in zanlei sang suimilam pathum tiang kha caan a si siangkai caan. In suimilam class pakhat ah suimilam pakhat an chimh tawnmi hna kha si loin class paruk ah an ṭhen lai i suimilam pakhat tawn chimh tawnmi kha suimilam minute 45 bantuk in khan an chimh hna. Kha bantuk in khan kan ti hna i cozah sianginn ah hin anmah le sianginn cio i a tlamtlin ning cio in khin Laica khi an cawk cang. Cun atu i pakhat ka vun halmi kha hmun zeizat hrawng ah dah Laitlang ah hin Lai cacawnnak nan neih khawh? Sorry, si ka vun philh. Laitlang ah hin Laica cawn hi Laitlang lawng ah si ti ko si tlangpi in pakhatnak ah Laitlang chungah hin Laica hi a tlangpi in a cawngmi hi Hakha peng le Thantlang peng ah hi cu an dihlak deng nawn in hin an cawng. Hakha peng an dihlak in an cawng. Cun Thantlang peng ah khin Mara sianginn khi anmah Mara holh kha an cawng ve i khati khan an cawng. I Hakha peng ah hin an dihlak in an cawng i cun Hakha peng le Thantlang peng lawng si loin Kalaymyo Kalaymyo ah khin a cawngmi zong an um. Cun Kankaw zong ah hin a cawngmi an um. I Hakha peng ah hin a cawngmi dihlak hi thong sarih le 763 an si ngakchia kan keimah ka ka cazin ning in mu. Cun Thantlang peng a cawngmi thong nga le zariat le 67 an si. Cun Kale peng i a cawngmi hi thongkhat le zakua le 76 hi an si. Cun Kankaw peng ah hin a dikthliar in ka vun hngal lo i Kankaw peng hrawng a tlangpi in zanga ngakchia zanga hrawng ah hin cawng a cawng lo ding. I a tlangpi in cun Laica cawnnak hi Laitlang ah Laitlang ah kan ti tikah Kale peng le Kankaw peng telh in thong hlei ruk hrawnghrang nih hin cun an cawn i sianginn 210 hrawng ah hin ṭha te cawng i mu sianginn 210 hrawng ah hin ngakchia thong hlei ruk hrawng nih hin cun an cawn ti hi keimah hi ka cazin ning in cun si. A si ahcun sianginn 210 ngakchia thong hlei ruk hrawng mah cun cu lam um taktak makha kha Laica ṭhanchonak ding caah a hrampi kha van si i mah vialte cawnnak ding textbook pawl vialte kha CACC nih cun a cawnnak khan tawi mah vialte textbook kha nanmah nih maw nan phawt hna maw silo cozah budget in dah nan phawt hna? Cawnnak ukpi hi kanmah nih hin kan tuah fawinak in cun i kanmah nih kan tuah i cozah khin kan ap. Cozah khan kan ap i anmah cozah nih hin anmah pumhneih Thaweye committee timi khi an um i anmah tein khan an i chuah i sianginn kip te ah khan an phawt hna. An phawt hna in an chuahpiak hna ti si ko na tein siang tampi ah ma Laica ukpi kha a phanh lonak tampi i kanmah sin ah hin a kan halmi zong cu a zeimawzat cu an um. Nanmah nih nan pekmi si lo ti kha an kan tuah an kan ti tawn i si lo cozah nih an in print piak hna dingmi a si tiah kan ti tawn hna i tlam cozah lei zong tlamtlin lonak cu um bang ve i fiang fawinak in cawn fiangmi cu kanmah nih sianginn kip te i tax na pek si lo in anmah cozah nih an cozah nih an print piak hna i an pekmi hna si. Atu hi thonghnih le kum 20 thimnak kha van lai cu mah mah zawn ah khan Chin Party CNLD nih an i tinhmi miphun covo laknak ding caah hin a tam deuh kha va ngah kho usih law a tam deuh ṭuanvo cu CACC kut cungah khan a va tla dingmi kha tam ngai. Nunphung kong, biaknak kong, caan holh kong kha van si hna. Kanmah zawn te khan van in hal ning law atu ah kanmah holh tein kanmah kan holh kan ca he zalong tein tanghra tiang cawnnak hi hei ngah kho si law CACC lei tah nanmah CACC ṭheo nih khan ṭuanvo kha nan lak ṭhan kha hau te lai caah hin timhlamnak nan ngei cang maw? Atu cu tang cheu in tang khat tang hnih tiang kha cawnnak cu nan ngei cang. E, tang thum in tang hra tiang university tiang khi cawnnak ding course khi timhlamnak nan ngei cang maw? A si, ka lawm ngai. I tunai ka chimmi zong khan ka vun a telh pahmi cu tang thum grade 1 2 3 lawng hi maw nan kan cawnter lai siloah nan kan pehzulh piak thluahmah lai maw ti zong kha ka halmi kha si mu. I cozah nih cawnnak nawl an kan pekmi zat paoh hi cu kanmah CACC lei nih cun kan tuah khawh lai. Kan i timh khawh fawn lai i cun source zong a ngeih zong kan ngei dih cang. I a tlangpi in. I kan timh khawh ko lai. CACC i a dirhmun in cun tuah khawh lo dingmi um lo. Anmah cozah i nawlpeknak pakhat te kha a biapi mi kha si hnga. Ka hin VCL atu Victoria i kanmah Laica cawnmi kha makha kha le annih kha tang cheu in yathual tiang te kanmah hika Australia yathual tiang kha an nei textbook kha anmah anmah cawnmi le atu i CCC nih nan cawnmi khi an nan neihmi khi ai khat maw? Asiloah nanmah le model cio na nan kal? A ca hi cu aa khat, Laica veve si, basic hi cu aa khat. A hrampi Laica umkal ning hi cu aa khat. Sihmanhsehlaw amah le ram hoih le mah le cozah sining hoih in khan cun aa dang. Anih Australia nih an cawnmi hi khi anmah ram sining hoih deuh in khan an cawn ve. Cun kannih Laitlang in an cawnmi hi kanmah CCC nih kan tuahpiakmi kha a si ko natein Australia cawnmi ah khan aa khat dih lo. I anmah le ram hoih ning cio in khan an rak cawn ve mi kha si ko. Kan i lawm. Cun a pathumnak ah church school, Sunday school kong kha van hal ta kan duh i tuan deuh ah khan minung tampi nih nan cauk kha kan rak hman ramleng lei zong nih khan USA cun Malaysia kan um lio zong kan hman cun hika Australia lio zong kha kan hman 2015 i rak chuahmi kha a si. I nai ma kha kha minung tampi nih hika hin kan hmang kho lo Laitlang lei content le ka lei kha ai dang tikah khan hman awk ṭha lo ee ti kha complain kha tampi kha um. E, mah kha kha zei mah sa school cauk nan rak chuahmi kha Laitlang ca taktak lawng nan rak chuah mah ramleng lei zoh chih nan rak chuahmi si lo maw timi kha van hal ta ka duh. Na vun halmi ka vun fian deuh lomi cu rak chuah cia mi tam deuh i rak chuahmi kum thong kum hlei nga lio i rak chuahmi kha na ka hal duh si. Oh, si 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 ka kha zon te kha. Hihi khakha khakha Sunday Church School cauk kha zeitin dah rak tuah si ti si ahcun CBC Chin Baptist Convention Falam hruainak in hin rak timhtuahmi a si. Cucu CBC ramchung vialte Sunday school kan cawn dingmi i khat dih seh ti cun kanmah le kan holh cio in khan ti kha rak si i mah le holh cio in chuah khawh, Kawl holh zong in chuah, Kawl holh hmangmi caah cun mah le holh hmangmi cio caah khan tuah khawh tuah rak si seh ti kha si i MBC in CBC in association ti pakhat khin a rak kalmi kha a si. Cu CBC nih an rak timhtuah ning tein cun a si i cucu phone kan hun chim a si ahcun ramleng ca theng ramchung ca theng si loin ngakchia focus in kan rak tuahmi kha si i ramleng ca theng te ah kan tuah ram kan tuah lo timi kha cu a um lem lo ti kha rak tuahmi kha a si ko rua ti ka ruah. Ah, kai lawm. Cun atu kha nai tein nangmah na van kai hnu na van chuah ṭhanmi Church School cauk kha a van i phundang ngai. Mah kha kha phun zeizat in dah nan cawnpiaktu kutken le cun ngakchia cauk zong kha um. Mah kha kha cu a van ṭha ngai. I mah kha cauk nan chuahnak kong kha cu van hal ti lo in khan tikau ram ramkip ah hmun Khrihfabu zeizat hrawng ah dah nan nan chuah khawh i nan phawzam khawh hna i cucun atu ah hin teh order duh ṭhan hna seh law order khawh si ti la maw timi kha ka vun hal ta. Oh, si ka lawm ngai. Hlan lio ah khan Sunday Church School tiah rak chuah a si. I atu tan i hin a thar kan hun chuahmi hlan lio ta kha khi kan hun thar chuah ṭhanmi khi a si. Thil tharpi zong khi si lo. I cawn awk ṭha deuh ding le ningcang deuh in kan vun tuahmi kha a si i tu ah hin cun Sunday Church School ti lo in Church School cawnnak ti lo in khan kan ti cang pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah hihi kan tuahmi hi cawnpiaktu kuttlaih timi hi pakhat a um. Cun ngak cu cawnpiaktu hna kuttlaihmi cu workbook, cun student book kan ti lai ti. Cucu workbook le student book cu ngakchia nih an i tlaih lai i an tuah lai timi kha a si. Cuticun timhchih in khan kan tuah. Hihi kan i timhchihmi cu nihin ni i international level in cawnnak kong he pehtlai in hin aa tlak ding in khan kan timhtuahmi a si. Cucu kuttlaih ngakchia kuttlaih siasiama te kuttlaih hi uk 12 a si i ngakchia kuttlaih hi uk 12 bak a si ve. I uk 20 le uk li kha a si. A sining cu aa khat dih na tein a tuah ning dan kha aa dang. Cuticun ṭha ngai tein khan tlamtling ngai tein khan kan hun chuah tik ah anmah CBC Falam lila nih khan hihi CACC nih nan tuahmi student book hi a ṭha tuk. Cucaah cun kanmah rak kan pe CBC ram chung vialte ah kan cawnter dih hna lai an ti i an kan hal, kan pek hna. I CBC ram chung vialte ah cawn dih ding in khakha kan tuahmi kha pakhat a si. Cun atu ah kanmah nih Lai Laica tu in kan hun chuah tikah Hakha Thantlang le CACC ram chung tam deuh ah hin cu an hun cawn pah ve. I Senthang hei ti pawl ka dangdang phun hika zawn ah Lautu lei Zophei lei hei ti pawl nih hin an hun cawn ngai. Cun cucu ram chung a si. Rangoon Mandalay lei zong nih atu hin vun cawn. Cun ramleng lei ah CBC USA nih hin cu kan chuah ning tein cun timhtuah ning cu CBC USA nih hin ukul le ukli ning in CBC USA ah an hun chuah. I CBC USA ram chung vialte kha anmah nih khan an hun phawt hna i an hun zuarh hna i cuticun an hun cawn ve mi kha a si. Cun ramleng ahcun nanmah Australia Australia lei hi nih hin pumpak Khrihfabu in hin zeimawzat te an hun kan ca i mah cucu kan kuat khawhmi hna zong um COVID-19 ruangah kan kuat khawh lomi hna zong um ti cun vawleicung i an hun cawn ning kha a si. Kai lawm. Biadang ah van kal usih law minung tampi nih CSCC nih ai tinhmi hi a ngan tiah khan an ti i mah cucu CSCC nih nan tinhmi cu nan nganh taktak ko maw si lo si le a chung i thilri a chung rianṭuan ning theih lo ruangah rak chimmi bia dah si timi kha ka lei zong nih khan mipi nih khan theih duh lai caah khan te. Oh, CACC nih aa tinhmi CACC a dirhnawhchan a ruang cu kan holh, kan ca, kan nunphung kilven le ṭhanchoter le hman kha a si ko i mu. I CACC nih aa tinhmi a nganh an hun ti tikah hin an chim duhnak zong kha a ruang tampi um lai. I rianṭuantu tlamtlin lonak zong si kho. I an ti bikmi a ruang bik cu ka vun chim ko si ahcun CACC nih mission rian kan ṭuanmi kha a si ṭheo lai ti ka zumh. CACC nih hin mission timi mission rian hrimhrim hi nan ṭuan ding a si lo. Khrihfabu nih hin kan ṭuan ko. Cucaah cun CACC nih cun holh le ca nunphung ah hin ṭuan ko u ti kha an rak kan ti lengmang i an rak kan soi ngaimi mission rian rak ṭuan ruang khan si khatnak ah. Cucaah cun a zei si hmanh ah a un ti i hlan lio khan cun education and mission department hmanh kha a rak um. Cucu mission department kha rak um natein an hun ti tikah triennial ah khan an timi cu zei si men um ti hlah seh an ti i cu mission cu an hun ngol i education and development department ti kha a hung si cang. I cu ah khan a fund dih i a liamcia kum thum lio in khan mission rianṭuan kha a department hrimhrim te kha an hun ngol cang caah hin atu cu tinhmi a nganh ti rua lo. Ṭha tein holh le ca nunphung lei ah an ṭuan cang ko rua ti kha kanmah nih kan i ruahmi si. Zeitin dik an kan hmuh rih lai cu kan hngal ve lo. Siseh law, cun mah kha khan CACC hi Literature and Publication Department ah hin zoh tikah pastor deuh lawngte nih hin tlaih si. I kanmah Laimi chungin pastor si loin pastor si loin secular lei in ca lei ca le nunphung lei ah hi tampi kar hlangmi hna minung tampi a zami hna kan neih hna. Mah hi zei ruang ah dah midang hi hmang lo pastor lawngte hi CACC nih hin a biapi in mu ca le nunphung ah hin pastor hi hman hna timi kha biahalnak kan ngai biahalnak tam ngai ka si e. Si si. Siseh ka lawm. A biapi ngaimi a si hi hi kong hi. I keimah ka hmuh ning in khan chim a hau. I CACC literature dirhmun in khan chim awk a ṭha lo. Keimah pumpak hmuh ning te ka chim lai. A pakhatnak ah CACC literature keimah literature ti ko usih department chungah khan mu literature department hi a thiammi pastor theng an si lo zongah a thiammi a hngalmi nih hin ṭuan hna seh ti kha zapi nih an duhmi kha a si. A hmaan cucu a ṭha ngaimi zong kha a si. Pakhatnak ah i khati i a thiammi a ṭhami cun CSC phunghram ah khin pastor thengtheng ti siseh ti kha cu a um lo. I a dang a lengmi zong hi hman khawh cu an si ko. Sihmanhsehlaw a ceihtu hi pastor deuh a si ruangah hin pastor lawngte kan van i thimnak zong hi si kho men. Mah tu cu vei deuh. I cucu keimah zong nih ka ruah lengmang mi a si. CACC department, literature department hi a thiammi ṭuan ding si hna sehlaw, a ṭuan a si ti si kan a ṭha tuk khatnak ah a ṭha tuk i cu nih cun tlam a tlin khawh ding a si ahcun a thiammi kha ṭhu hna sehlaw ṭaamment kha tuahpiak loin mu kannih cu kum thum a ṭam khat kan si kum hnih leng kha peh khawh peh phung zong si lo i a thiammi bak kha ṭuan hna seh law a ṭam zong kha um theng loin he pehzul tein khan ṭuan cuahmah hna seh law a ṭha ngai hnga. Cucu keimah zong nih ka rak ruahmi a si pakhatnak ah. Sihmanhsehlaw kapkhat lei ah a um vemi cu ka ruah vemi cu a leadership kha a si. Leadership le management kha a si. I leadership le management chungah hin zeidah a um ve ti si ahcun tahchunhnak ah CACC ah pastor nan ṭhu, a thiammi nan ṭhu lo timi kha a thiammi ṭhut lo pastor lawng te nan ṭhu ti kha a si. Cucu a hmaan zong hmaan ngai ve. Sihmanhsehlaw keimah i ka kalpi ning ahcun hitihin ka kalpi. CACC ka luh ahhin Laica zong si ka thiam hi keimah khi a mi thiam le zei ka si lo. Sihmanhsehlaw CACC ka luh i kaa luhpi mi management style le leadership style cu zei dah si ti si ahcun keimah nih hin rian hi ka ṭuan dih lai lo. Midang hman tu hi kaa zuam lai ti hi kaa tinhmi a si. Tukum nga chungah cauk uk 20 leng ka chuah. Cucu uk 20 leng ka chuahmi chungah cun keimah nih ka ṭialmi cu uk khat te lawng hi a si. Midang nih cauk ṭhaṭha an ṭialmi hna kha cauk ṭhaṭha kan ṭialter hna, kan va pehtlaih hna, kan ton hna i cauk ṭhaṭha a rak um ko mi fimnak thiamnak a rak ngeimi hna kha kan hman hna i cuticun rian kha kan ṭuan. Cutikah khan kapkhat lei cun tlam a tling ngai i a ṭha ngai. Tahchunhnak kan hun chim rih a si ahcun atu ah linguist CACC nih ca lei i kan ṭhan khawhnak hnga ding caah tiin hin heh tiah kan i zuam. Cu kaa zuammi chungah hin keimah hi linguist expert ka si lo. Holh le ca lei ah hin khi a thiam taktakmi siangkai ah ka dihnak zong siang si lo. Sihmanhsehlaw keimah nih kaa tinhmi cu linguist minung holh le ca a thiammi hna minung pawl hman khawh khi CACC, CACC i khumh khawh i anmah pawl hman kha biapi ah kaa chiah. Keimah nih ṭuan kha si lo. Tahchunhnak ah hika zong tu lio ah CACC nih linguistic team kan hun ser i Dr. Kenneth Van Bik siseh, cun Sia Siang Nawl siseh, Sia Thla Sui Tluang nih siseh, cun Bawi Tawng siseh, Stephen Ni Kio, Pu Lai Ki, anmah hi kan Laimi chungah cun a thiam bak hi uar zong um bak mi Lai caah cun bochan awk tlak bak an si ti kha kan si i anmah kha CACC rak ṭhu kho ding an si lo. Sihmanhsehlaw kanmah tu nih va hman thiam tu kha a biapi ngai rua ti khin ka ruah. Cucaah cun a thiammi minung pakhat kha ṭhu sehlaw amah nih ca ṭial sehlaw kum khat a hnih hlei ṭial kho lai lo. Sihmanhsehlaw a thiam kan thiam lo zong leadership le management a tlaitu kan si tikah a thiammi minung tu kha kanmah nih kan va hman hna in cun CACC Laiholh Laica department ṭhanchonak ding ah hin kapkhat le lam a um ve ko ti kha ka hmuh ning kha a si. Cucaah cun a thiammi an ṭhut zong hi keimah nih cun zapi nih duh a ṭha tuk. Kan ṭhutnak zong hi fawi tein khan kelh khawh an si hna. Sihmanhsehlaw a leadership le a management style kan kal lai ti ah khan cun pastor nih an ṭuan zong ah hin mi an hman thiam si ahcun holh le ca ṭhanchonak ah hin lam ṭha pakhat a si ko ti kha keimah ka hmuh ning a si. Kan i lawm. Cun naite khan kan pa pakhat Richard Zatu nih khan a Facebook i a tarmi cu Halkha nih hin Laica an hrawh ti kha a van ti tikah kha zawn ah khan van hal chap ka duhmi cu Laica hi zei hi dah Laica si, zei hi dah Laiholh si ti kha van hal chih ka duh. Kan chim ahcun nang na holh cu Hakha holh si, Hakha holh si. Keimah ka holh cu Thantlang holh si. Hakha holh, Thantlang holh, Falam holh ti kha si. Asiah Lai holh hi zei dah si, Laica hi zei dah si. Si. Laica cu vei ah fawinak ka chim si ahcun CACC nih a kalpimi a tuahmi Laica hi pakhatnak ah vun fian ta ka duh. Cucu Laiholh cu zei a si, Laica cu zei a si timi ah khan maw CACC nih a kalpimi Laica kong ah thil Laica kan ser lai ti a ti tikah hram pakhat cu a tlaih a hau. Hram a ngeihmi tlaihtleng pakhat a ngeih hau ti si. Cucaah cun CACC Laica kan ser tikah tlaihtleng an kan ngeihmi cu zei a si ti si ahcun ca kan tuah tikah kan holh i kan i bawk kan i cherhchanmi holh cu Hakha holh siseh ti kha pakhatnak a si. Cucu CACC i kan i kan tlaihtleng a si. Cu cu Hakha holh in khan Laica kha Hakha holh lawng tein khan ṭial dih i kalpi dih kha a si lem lo. Tu chim bang khan Hakha holh ah hin a pialmi holh tete zong kha um ve ko. Cucaah Hakha holh i a tling lomi, Hakha holh i a tlamtling lomi kha Thantlang holh, Falam holh, Tedim holh, Matu holh zong Chin holh i Chin miphun chung i holh hna kha hei lak i hei ser kha si ko. Sihmanhsehlaw pakhatnak i papek i sernak holh hrampi cu Hakha holh a si tinak cu ti kha si. Cucaah cun kan hun ser tikah Hakha holh lawng in tlamtling maw? Tling hlah. Thantlang le Hakha holh lawng in tlamtling maw? Tling hlah. Falam holh zong kan hman, ka dangdang holh zong kan hman i a herh si ahcun Kawl holh zong kan hman fawn i a herh si ahcun vei ah Mirang holh zong kha kan holh ah khan kan hun hman chihmi kha a si ko. Cucaah cun CACC nih a kalpimi Laica timi cu kha bantuk in hun in khan kalpimi kha a si ti kha pakhatnak ah hun fianter ka duh. A pahnihnak ah naite kan pa Richard Zatu Anih cu holh le ca le kan bochanmi cathiam zong a si. I mah kan i zohthla ngaimi kan pa zong a si tikah amah nih Hakha pawl nih Laica an hrawh ti kha a hun chim tikah khan khi comment zong kha tam ngai te kha si i alnak zong kha zeimawzat te kha kan hmuh khawhmi kha a si. I holh timi hi mifim mithiam nih an kan chimh ning ahcun holh cu a nungmi a si an ti. I a nungmi a si i aa thleng lengmangmi kha a si pakhatnak ah. Tahchunhnak ah nanmah Australia Mirang holh kha ka rak rat lio khan ka thiam lo taktak an Mirang holh kha ka thiam kho lo. Cucu UK an holhmi Mirang holh kha aa dang ve hui. Cun USA an holhmi Mirang holh kha aa dang ve hui. I kha zawn ah khan an holhmi kha khoi khi dah hmaan deuh i ho khi dah Mirang holh a hrawktu a si ti khan cun thil har ngai khi a va si hnga. Cun kannih Chinmi cu minung tlawmte kan si tikah kan holh hi nang na holh a hmaan i kei ka holh a hmaan lo. Nang na holh a hmaan lo, kei ka holh a hmaan tiah kanmah le kanmah kan holh khan peng le tlang hoih in kan i ti ding a si rua lo ti kha pakhatnak ah ka ruahmi a si. Peng le tlang hoih in nannih holh cu ti cun a si, cu hna pengtlang holh cu ti cun a si timi i kan hun chim ah khin cun khi neknak biafang i kan vun hman ah khan cun khi a ṭha ah ka ruat lo. E, cucaah cun kan caholh kong ah a hrawktu ah hin kan i tel dih cio. Cun kan caholh ṭhanchonak ding ah hin a sersiamtu ding ah hin ṭuanvo kan ngei dih cio. Nannih pengtlang holh kha a hmaan lo, nannih holh kha a ṭha lo, a ṭha ti i a pengtlang i i sawh ding hi cu kan chim ding a si rua lo ti kha keimah nih cun ka ruahmi a si. Tahchunhnak kan chim si ahcun Hakha ah Hakha nih dir kan hei dir timi khi Hakha nih kha cun diar ti khan hei ti ko cu mu. I cun kal hei timi kha ka ke lai ti pawl kha si. I kha kha CACC nih khan a hei kalpi mi kha hei si len ve lo. Cun Thantlang lei nih an holh ve tikah tihang ka so ti zong um lo, bu ka er ti zong um lo, be ka ho, ho ka cuar ti zong um, a dihlak ti khan chung an hei ti dih phot ko i a va tling dih hlei ve lo. I khati khan Hakha le Thantlang kanmah le kanmah i soi le nan nih nan tlamtling lo, kan nih kan tlamtling timi bia hi cu kan chim lo ah ṭha, kan dihlak tein hin kan holh ṭhanchonak ding caah hin ṭuanvo kan ngei dih ve ko rua ti kha kei nih cun vun chim ka duhmi si. Ka lawm cun atu ah kanmah Hakha Thantlang peng hmanh ah hin holh hi a van i dang ngaimi mu an um hna. Khat le kan chim ahcun Lautu, Zophei, Zophei hna cu a van i naih deuh. Cun Zotung hei ti bantuk pawl hna khi an um tikah cun Mara lei pawl. Hihi anmah taktak tein Lai Laica cawng lo anmah taktak tein ca an cawn tikah khan a cheukhat pawl nih mah kha zawn ah khan upa lei zong khan i hmuh thiam lonak tete kha um. Halkha ca hi zapi nih kan i hrawm ti ko cucaah cun Zophei holh te hna cun Lautu ca te hna hi a dang pawl a teng nge deuh ti kha an hal ah te mah hna pawl hi thazaang kan pek awk si lo ti kha an chim tawn. Hakha Halkha ca Lai ca hi kan i focus ding kan i hmaithlak ding si ko ti kha an chim lengmang. Hi zawn ah hin nangmah in na hmuh ning. Keimah ka hmuh ning ahcun holh paohpaoh hi cu i upat piak ding si tiah ka ruat. I upat piak ding a si. Sihmanhsehlaw a tlari khi a um. Kan tuah tikah mu i kanmah holh a tlawm tukmi kan ṭanh tuknak in kan ṭanh tuk ruangah midang holh van horsuan te hna kha ṭha rua lo ti khin ka ruat. Tahchunhnak ah Laimi cu minung tlawmte kan si kan hei ti lengmang. I Lai holh kan ṭanh tuknak ah Kawl holh le Mirang holh kan thiam lo khi cu a ṭha lem lo. I Lai holh ṭanh kha Kawl holh le Mirang holh huat kha a si lem lo. I Kawl holh zong kan thiam ding, Mirang holh zong kha kan thiam chih ding kha a si. Sihmanhsehlaw a biapi tein kanmah le kan holh cio hi cu kan thiam hrimhrim ding ah khin kei cu ka duh ko. Cucaah cun atu CACC hin kan CACC hi register kan ngei lo. Cozah ah hmatpungṭin kan ngei lo i cucaah cun CACC tangah hin Hakha Chin Literature and Culture Society tiin hin cozah ah hmatpung kan ṭin, register kan tuah i cu register tang i kan i chiahmi phunghram pakhat ah a telmi cu Lai holh Laica ṭhanchonak ding caah fakpi in rian kan ṭuan lai. Cun Chinmi chung i holh ṭengnge dang tete hna an tlau lonak le an dir khawh ve nak ding caah le an ṭhawn khawh ve nak ding caah a herh ning in kan bawmh hna lai ti kha kan i chiahmi kan zulhphung kan phung ah kan i chiahmi kha a um. Cucu kan ruahmi kha si ko. Cucaah cun holh ṭengnge paoh hi huat dih i pakhat lawng kan vei kan kan dirpi lai ti kha keimah dirhmun in cun a si lem lo i kanmah le kan holh cio kha cu i upat piak ding, i dirkamh piak ding. Sihmanhsehlaw kanmah le kan holh kan doh kan uar tuknak ah midang holh huat kha si lo kha a biapi ah keimah nih cun ka ruahmi a si. Kan i lawm. Cun a dang ah van kal usih law atu ah cauk a chuakmi kha CACC le zong tampi van um cang. Cun Lai ca pawl zong kha van um tampi van um cang hna i cun tam deuh van hal kan duhmi cu CACC nih hin ramchung deuh ah hin zuarzamhnak hi nan tuah i ramleng lei hi nan thazaang der ngai in khan kan thei. Kanmah Laimi ramleng lei minung tampi nih cauk cawk an duh tuk na te khan a cahnak har ruangah cun le uk khat uk hnih lawng cah hi a van har ngai. Tikah ramleng lei zuarnak ding hi timhlamhnak nan ngei maw? Tahchunhnak ah online service atu i online hna in e-book hei ti bantuk, cun Amazon hei ti bantuk hrawnghrang ah chiah hei ti bantuk le pakhatkhat hna in CCC nih cauk zuarzamhnak lei kong he pehtlai in timhlamhnak nan ngeihmi um el maw? Si, ramleng he i pehtlaih hi khi thil har ngaingai khi a si. Zeimawzat cu aw nangmah sin zong khan zeimawzat cu cauk cu ka va in kuat tawn. Ka dangdang zong ka kuat tawn na tein hin khi a cauk pi i kuat timi hi thil har ngaingai khi a si ko. I tlam a tlin lonak khi tampi a um. I hei si ko sila sadu keimah nih ka thahmi cu kan tuah lai ti kha si. Online in hin kan cauk soft pawl hi ca online in hin zuar ding hi cu saduhthahnak le timhtuahnak cu ka ngei. Tahchunhnak ah EPUB hei ti pawl in mu cun Amazon te hna zong in hin zuar khawh ding hi saduhthahnak kan ngei. Cun tlam zong a tling te lai timi cu zumhnak kan ngei. Cun atu i kan saduhthah bia kan i ruah pahmi kan chuah kan chuahpi rih lo biachahnak kan ngei rih lomi online ah hin internet archive pawl te hna hi tuah kho usih law kan cauk vialte kha khika zawn ah khan chia kho usih law hiti hna tiang in khan Lai cauk vialte mu saduhthahnak le timhtuahnak cu kan ngei i tlam a tlin le tlin lo tu cu kan hngal rih lo. Cucaah cun na biahalnak direct kan leh a si ahcun Online i cauk zuar hi timhtuahnak kan ngei ko. Tukum chung maw hmaikum chung maw a rauh hlan ah hin cun online in hin zuar khawh ding in hin kan i tim. A donghnak ah van kal ning law CACC nih maw nihin tiang ah Laica maw a feh lonak hi zei ruang bik ah dah a si? Cucun hmailei ah hin tah zeiti pungsan in dah zeiti in dah Laica ṭhanchoternak ding caah hin karhlan nan i timh? Ah, kaa lawm ngai. Cucu keimah ka ruah ning hi keimah zong nih CACC hi ka rak cuanh i zeitindah kan kal a ṭhat lai timi saduh ka that ve. Cu saduh ka thahmi chungah cucu na biahalnak caah telmi kha a si. A ruang cu CACC ah ka lut i Laica kan ceih, Laica kong kan ceih, kan ruat. I kan vun ruah tikah Laica ṭhanchonak ding ca taktak ah hin tlam a tling rua lo maw tiah ka ruahmi cu tahchunhnak ah CACC Laica ruat khangtu committee nih hi CACC kum 30 leng a kal cangmi a si i kum 30 chung an rak ceihmi kan pale an ceihmi tlam a tling ngai i a ṭha tuk upatnak ka peknak kan pale hi. I hi tluk i an rak chuahpi khawhmi hi ka upat tuk hna i a ṭha tuk ti ka ruah. Sihmanhsehlaw pakhat te a chambau ngai rua ti ka ruahmi cu a liamcia kum hra lio an ceihmi kha atu ah hin kan ceih ṭhan hei ti bantuk mu. Hlan lio ah kum 20. 20 lio ah an rak ceihmi kha kum nga a rauh hnu ah hei thlen ṭhan. Hi hnu kum nga a rauh hnu ah khan hei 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 thlen ṭhan ti bantuk pawl kha si i chim duhmi cu hlan a liam cia kum 20 kum 15 lio i an rak ceih ciami kha nihin ni tiang hi kan ceih lengmang i khi aa thar chuahmi khi a um rua lo ti hi ka ruat. Cucaah cun saduhthahnak ka ngei i meeting zong kan tuah i ṭha tein kan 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 timhtuah tu i kan timhtuah cangmi cu tunai zong ka chim pahmi linguistic team hi a si. Lai holh le ca timi cu a thiammi nih an tuah a hau tiah kan ti lengmang mi kha a si. I a thiammi nih an tuah ah hin tlam a tling bik lai kan ti i linguistic team kan ser. Cu linguistic team cu Kenneth Van Bik, Thla Sui Tluang nih, Siang, Pastor Siang Nawl, Saya Bawi Tawng, cun Stephen Ni Kio, Pu Stephen Ni Kio le Pu Lai Ki hna an si i anmah hi an thiam taktak khi a si, an hngal taktak khi a si. An chim ah khin cu ka hin ah cun kaa fian lomi tampi. Chim duhmi cu cucun hna pawl nih kha linguistic team ah kan chiah hna i cu linguistic team hna nih khan tlamtling tein grammar an kan tuahpiak lai. Cun dictionary an kan tuahpiak lai. Grammar le dictionary an tuah tikah a ṭha bik in a chuak ko lai ti hi ka zumhmi a si. Cu si loin hlanlio rak ceih ning kel lengmang rak ceih lengmang ah si kho lo ka ti caah linguistic team kan ser i cu linguistic team hna nih cun tlamtling tein grammar le dictionary hi hi hnu kum thum in kum nga karlak ahcun a fekmi Laica, a fekmi grammar, a fekmi dictionary hi an kan chuahpiak lai. Cu tikah hin cun kan Laica hi a ṭha ngaingai lai i tlam a tling ngaingai lai tiah kan rak ruahmi kha a si pakhatnak ah. Cuticun linguistic team nih hin nanmah nih tuah u, kan in zulh hna lai tiah Lai Caruat khangtu kan pale zong nih an ti hna i nawl zong an pek hna i atu hi kan ser cang, kum hnih kan kal cang, ceih zong tampi kan ceih cang i hmailei ah hi hna nih hin Laiholh Laica kong ah hin cun anmah nih hi bia ngeitu, biachattu an si te ko lai ti kha kan ruahmi a si. Cun a pahnihnak ah Laiholh Laica ṭhanchonak ah hin kanmah Hakha Thantlang chung lawng i Laiholh Laica kong va cawn lengmang si loin hin kan i tinhmi cu thlanglei Laitlang kan unau hna simi hna sinah Laiholh Laica cawn a duhmi nan um si ahcun kan ṭuanṭi hna lai kan ti i thlanglei Laitlang ah hin literature committee zeimawzat he rian kan ṭuanṭi. Cucu Laiholh khattelei ah Laica kan ti, cun khattelei a tang ah anmah ca kan ti i holh phun hnih in Laica hi anmah holh le Laica kha kan fonh i cauk kan chuah. Cucu cauk kan chuahmi cu an sianginn ah an cawn ve. Cuticun atu hi an hun kal cuahmah i hmailei ah hihi Laica Laiholh a ram a kauhnak ding caah le a ṭhannak ding caah a si ko lai ti kha kan ruahmi kha a si. Kan pakhat hal ṭhan kan duhmi te cu CACC nih khan thil min tete kha Lai min in nan van nan van sak ṭhanmi pawl tahchunhnak ah internet maivan hei ti bantuk cun cycle te pawl hna kha thirrang hei ti bantuk pawl kha nan van tuah cun motor kha leilawng hei ti hramhram kha van si i kanmah Laiholh tein min nan van sakmi kha a ṭha tuk i kanmah Laiholh kokek te khan hmanpi kha nan kan tim ko. Nain a cheukhat pawl kan pale lila hmanh ah khan mah a sertu committee lila pawl hmanh nih khan an zul kho tuk lo le mah hi. Hmailei tiang hi a kal kho taktak ah ti na ruat ma? Mah hi min phuah chopmi pawl hi. Holh holh timi hi vei ah a ngeitu taktak he ti zong khi vei ah an um pah i mu. Holh leh timi hi a har ngai. An ti lengmang mi cu a thiammi hna an kan chimhmi cu holh cu holh i a grammar cu zapi hmur a um hin a um e an ti. Mizapi nih an chim i an i ziak i an hman duh a si ahcun mah cucu holh a nungmi cu si ko. Nanmah CACC nih nan leh len zong i an hman lo si cun a thi ko ti khi si. Cucu si tikah kanmah zong nih kan i timhtuahmi kan i ruahmi chihmi cu Laiholh kan phan tikah hihi kan phan ning bak in hin a nung lai a kal lai ti kha kan i ruahchan lem lo. Holh zahnih zathum kha kan phan i a nungmi zeimawzat cu a um ko. Cun an hman lomi a thimi zong kha um ve ko. Cucu thil sining a si ko. Kanmah lila zong nih kan i ziak lomi tampi um ko. Cun kan i ziakmi zong kha um ti ko. Cucaah cun holh cu tampi kan phan ko lai. Kan phan lai i an hman khawh a si ahcun a nung beh ko lai i an hman khawh lo zapi hmur i a nun lo a si ahkhan cun a thi ṭhan te ko lai. I Pu Stephen Ni Kio nih a ka chimhmi pakhat cu miphun dang holh dictionary ka tuahnak ah hin a ti. Dictionary ka tuahnak ah hin miphun dang holh hi 550 hi Lai holh ah hin kan i chiahmi a um ee a si kan i cawnmi ti kha a si. I cucu kei zong nih ka ruah bal lomi ka theih bal lomi kha a si. Cucu miphun dang holh hi atu a dictionary chungah khin what biafang 550 khi miphun dang holh kan hmanmi kha a si ve ko. Cucaah cun kan leh lai kanmah kokek holh tein kan leh khawhmi zapi hmur a nungmi kha cu ṭha ko eh. Sihmanhsehlaw a nung kho ve bak lomi kha cu zeitluk na ṭha a thi ve te ko lai ta. Si, lawmhnak tampi kan ngei. Tu bantukin CBN he caan na kan pek cu lawng si loin CCC nan rianṭuannak zong tampi hika kan in halmi lungsau te na kan le mipi zong nih nan rianṭuannak zong kha tampi an theih an van theih chap lai ti kha zumhnak kan ngei. I kan dongh hlan deuh vak te ah tlawmpal te mipi sinah nangmah literature and publication department secretary aiawh in biacah na duhmi le chim na duhmi te tlawmpal kan chim ma cu kan dihter ko maw? Kaa lawm tuk hringhran. Atu bantuk in CBN nih biaruahnak nan ka ngeih tikah nanmah CBN cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun online cung in a kan zohmi hawikom dawt nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. I biacah ti zongah khin siaherh bia te chim ka duhmi cu kan umnak hmun kip cio in hin kan holh le kan ca hi kan rak dawt ding a si. I Laiholh, Laica, Lai nunphung hi rak daw cio u. Laiholh, Laica, Lai nunphung ṭanh hi miphun ṭanh a rak si. Mi kan miphun kan ṭanh a si. I UN nih miphun pakhat sinak ding caah tahfung a chiah mi cu zei a si ti si ahcun a pakhatnak ah ram a ngeimi a si lai ti. Pahnihnak ah nunphung a ngeimi a si lai a ti. A pathumnak ah holh le ca a ngeimi a si lai a ti. A palinak ah biaknak a ngeimi a si lai a ti. Cucaah cun kannih Chinmi cu ram a ngeimi miphun, nunphung a ngeimi miphun, holh le ca a ngeimi miphun, biaknak a ngeimi miphun kan si. Cucaah cun kan holh le kan ca, kan nunphung hi miphun pakhat kan sinak ding caah tawhtlaitu pakhat a si. Holh le ca nunphung kan dirkamh lo i kan thlau a si ahcun kan miphun kha miphun sinak in kan tlau a si ti kha a si te lai tikah cucaah cun khuazei i kan umnak hmun paoh ah kan holh le kan ca kan nunphung te hi rak dirkamh hna usih law Chin miphun sinak ah hin a zungzal tein i funtom in dirṭi in hmailei ah kal lengmang ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Nan dihlak cung ah lawmhnak tampi kan ngei. Mipi CBN thazaang kan petu mipi nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu tlawmpal ah a dang interview zong kan nei lai. Online show zong kan nei lai caah khan thazaang na kan pe ṭhan deuh ti kha sawm kan in tum hna. Lunglawmhnak tampi kan nei. Nan zate in mangṭha deuh. Hello! Nu le pa u le nau hna, nan dam cio hna maw tiah hmasa bik ah nan kut kan tlaih hna. Holh ruangah nan buai maw? Asiloah zumh awk tlak le professional mechanic ah nan buai ahcun Australia ram Victoria State ah ummi caah zumh awk tlak le kanmah Lai holh tein motor remh khawh a simi Peter Auto and Tyre ah thazaang rak pek hram u tiin kan sawm hna. Kan mechanic dawr cu hnu bik chuak quality thilri pawl lawngte hmang a si caah rian hma zong a kal i safety zong a si. Mah hlei in promotion discount zong tuah a si i 50%, 40%, 30% tiin phungthum a um lai. Mah caah cun rianrang tein thazaang rak pek cio tiin kan sawm hna. Phone number cu 0423629088 a si i website number cu www.vitaautoandtire.com.au a si i a hmun cu 21 Western Avenue.